Hurianani holongan ni Tuhata Yesus Kristus, sadarion ima pesta paduahon, pardingotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sahat mata besian hami namarhobas ditikyo Tuhamuna. Selamat Natal ma dihamu saluhutna. Selamat Natal ma dihamu. Minggu pesta paduahon pardingotan ari hatu tubuh ni Yesus sadarion, pabotohon tuhita, gabe daging ma hatai. Bongot mahita tu parsauran nabadia tutuhata, tasobba jalata puji magwarna, Roma hita tu adopanna, mardongan puji-pujian, marede mahita, sian bukede 56, ayat sada sahat rodi ayat 2. Kono persea sarunga hamuna tobeden Elalak nanak sibalua hita Tasumba mahibana Tasumba mahibana Tasumba mahibana Raja Tuhan di salun kita guna pursuk kita di mana di hamaguhan tasumma mahibana tasumma mahibana tasumma mahibana hite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadian nama palangit dohot tanoon, amin. Nunga patar hanguluani, jalan nunga widahami, jalan nunga wati dakon hami, dohot hobaritahon hami tuhamu, hanguluan nasaliling nililingna, na dilabung ni amai hian, jalanong patar di hami, haleluya. Ali di bata amanat di Banua Gijang, puji-pujian hu pasangap dohot homolatihon hami, husomba hami tuho, marningot silihon-lihon mi nabalgay tuhami, jolma di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumi sian Banua Gijang alani hami, game narangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem, asa mamora hami. Saya rajai jala tugu-tugu hami, marhite-hite tondim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham na patar ni anak mi, amin. Tuhan
tangihon mapatik ni debata di minggu pesta Natal padua honon iman tersurat di Efesus 4 ayat 24. Jala solukon hamuma jolma nai baru natinopa suman tu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasit tongan atong rak mangidogogo mahita siatu hata. Poti madusata dia dopani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Pardingkan bahasa doho jala rudi saliling nililing nado asini roham. Hodo ali Jesus hatai nongga bejolma jalamian di tengah-tengah nih hajol maunon asa tutu hami mangulu di bagasan hatam alai dang dope sikop hami mangulu di bagasan hatami sipata dope hami mangulu hatam mulo akka nahu halo mohon hami dang hombar tu hatami. Tatap mahami marhite-hite asini roham jalase sama dusanami saluhutna alani pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-bagani di bata taringot hasisaan ni dusata. Satu kido hu tadi konho alai papumpungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di tangan di parpiar ni murukku hutabuni hon bohiku satokin maradoponho. Alai marhite-hite dinggan ni basa saliling nilingna asiaku ho nina jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Batatur poke pistel di hita di hari Minggon imana tar surat di Yesaya 52
ayat pitu sahat rodi ayat 10. Lehet nai di atas ni akadolok, akapatni parbarita nauli, na patubegehon hadamion, na mamaritahon barita nauli, na patubegehon hatuaon, na madok tu Sion, debatam do bakit raja. Pangiar ma suaramuna rap marolopolop mahamu ale akka pasi-pasi ni Jerusalem ainung ngamar pangulahi rohani Jahoba mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan nopiopsa. Amin. Porsiotei songon na hinati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogona suatu dosan natomo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasasadei iman atubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sahabubuan ido tuhata nato maon na bernit di panguhuman ni selatus namate tarpajal doi bana di hau pinar silang na tua tu bana turu dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon namanai tu surgo lahundul tu siamuni debata Jehoba amanai pargogo na sohatu dosani disi may bana pemamulak sogo tetanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jaladong sadahuria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot dihanguluon na sorasuda. Amin. Titing namasa di Huriata di Mingguon tanggal 26 Desember 2020 sada. Na berjolo ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Bobby Octavianus Rumah Horbo SE inangi Riandani Borumanik AM Cap. Nasida majalo pasu-pasu habagaso di Huriata na di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 sada. Maringanan di Jalan Anjas Moro H7 Perumahan Bukit Permai Manang Wik Sada napaduahon ruas namar sahid tabuan ma ditangyakta akka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton naparjolo iemima borusi bolon Wik Tolu pemulihan di bagas nasida napaduahon nonya tambunan situa TR Borgultom Wik Pitu di rumah sakit Adiaksa napatulukon Putri C Boru Pardede Wik 12
pemulihan di Bagas Nasida, napatuluhon rumawi, papungu pilihan. Sedarion papungu pilihan dohita bahen pilihan tu radio bona pasogit HKBP. Mangihut hari Jumat tanggal 31 Desember 2021, papungu pilihan dohita bahen pilihan tu dana pensiun HKBP. Hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022, papungu pilihan dohita bahen pilihan tu kategorial naposobulung HKBP. Rapot Huria. Hari Sabtu tanggal 2 Januari 2022, patupaun ni Huriata do rapot Huria dimulai pukul 10.00 WIB, maringanan di gereja. Nani dohotan ni parhalado partohonan ketua dewan-dewan, utusan ruas dohot pengurus UIK, panitia pembangunan dohot badan audit, nani uluhon ni Pardita Resort. Napalimahon pengumuman di Patupa Huriata do acara malam tahun baru pukul 00 WIB, Bui mata jalo sian situa wektabe tanggal 31 Desember 2020 sada. Peraturan pemerintah sesuai surat keputusan pemerintah bahwa mulai tanggal 24 Desember 2021 sampai tanggal 2 Januari 2022 akan diberlakukan PPKM level 3 dalam rangka perayaan Nataru 2021 sampai 2022. Syarat untuk mengikuti ibadah di gereja harus mempersiapkan aplikasi peduli lindungi dan barcode sudah disediakan di pintu masuk gereja dan menunjukkan hasil scan kepada petugas. Dan setelah selesai ibadah wajib scan out atau keluar di barcode yang sudah disediakan. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk mematuhi prokes, sudah divaksin dan mengikuti ibadah, dilarang berkerumun serta tidak membawa tas berukuran besar ke dalam gereja. Dihimbau kepada seluruh perhelado dan jemaat HKBP Resort Cibubur untuk tidak parkir di halaman gereja dan wajib parkir di lapangan parkir sesuai dengan arahan petugas parkir. Akatiting na mangihut buima tajahana adong di warta jemaat. Songonima titing na masa di mingguta sadarion. Tuhat tamana mamasu-masu hita. Nama
Dami ni debatana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata di minggutta sadarion ima pesta Natal na paduahon. Tatangi homa hatani debatan na gabi barita nauli dihita doh topik manang tema gabi daging ma hatai firman itu telah menjadi manusia. Tersurat di Yohanes 1 ayat 10 di 10 lalu ta payuti hukma Yohanes 1 ayat 10 di 10 lalu songono mahatana gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huida hami mah hasangaponna ima hasangapun anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan di hati dakut si Yohanes do ibana ainin nama oddo ibana nahudoki narosian pudiku jumolo do ibana dong asa au ai perjulihat do ibana Aisyan hamaron nado saluhut hita majalu ima asini roha naso mar namotok ai marhiti sian simu sado dinehon ang kupatiki alai hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan dangdung adong namarnida di bata anak nasasadai nadia pun niamai ibana do mamarita hossa di sima sahana horas marihita saluhna selamat Natal adong do paddohan na say juk binigi na julu didok di bahasa Indonesia yang jauh makin dekat yang dekat makin rapat yang rapat jadi sahabat jadi nadao di pajonok jonok gabe rapat dung rapat gabe bersahabat nalau dohonon dadisi macari kok do kunjungan macari kok do kunjungan molo tamulai sian dedet tanak kaning di edit na perjului sayro mahamuna jadi ada ajakan asaro ima memang rikot ni sada kunjungan dang boy hitahun holan berkomunikasi molo sonari adong do memang telepon yang canggih kita bisa chatting berkomunikasi kita bisa video call berkomunikasi tapi ketika kunjungan tidak ada kurang deh jadi salah satu omma pengalaman ni halak na holan na surat menyurat adong do sada doli-doli do anak buruh harwa berkenalan mahalakon najolo bolo istilah najolo rupani didok mai sahabat pena jadi surat menyurat jadi dung bersahabat nasida surat menyurat mulai mengarah dia kapak katayon adong marupani curhat melalui suraton marsito muamma terus ma nasida berkomunikasi surat menyurat sidoli-dolion do siandak buruon terus minggu bulan tahun terus berganti ibu tu hamudu tu si kawin anak burui tu si mana tu per kantor posi kenapa karena pegawai kantor pos itu terus mengantar surat si doli-doli tu itu anon begak dobi itu anon tiki mangale surati halo inna adong kontak abu adong ngarung nongamu bodaro mertadang
ketika dia menyapanya, mengunjunginya, surat menyuat talakot terus berlanjut. Ale tidak ada kunjungan, sia-sia. Ale pakat terposi, ale saya lihat surat ni sidoli terus. Oh surat tuho inna, baru kabar musehat do. Adong komunikasi bertatap langsung, kunjungan bono martadang inna. Begitu sih masau. Kunjungan sangat menentukan. Tapi yang di pamarentah tahun selalu melakukan kunjungan. Jalan luar biasa. Nata halason, nata pestahon, kunjungan ni debata tu hita jolma ima turpuk tahun gabi daging ma hatai molo tabereng buku Yohaneson dimulanai nunga adong hatai. Pada mulanya adalah firman. Firman itu adalah Allah. Hatai debatado. Ale gabi daging ma hatai. Gabi daging ma hatai. Allah adalah firman. Dan firman itu menjadi manusia. Kunjungan yang luar biasa. Odona subui tahalupahun. Allah yang ada di surga. Ngadi bereng, ngadi sarihon, aledang cukup di bereng, di sarihon, dikunjungi, didongani. Odona tahalasuni. Mula marlas ni roh hita, marnatal hita, tidak lain, tidak bukan, karena ada kunjungan dari surga, yaitu Allah yang menjadi manusia, marsiti Yesus Kristus. Itu berita nauli. Itu sadirok nakkan yang di tematai gabi daging ma hatai. Neng dohonon dari si kunjungan harus terus kita pelihara dalam hidup ini. Ngatahide. Di tengah-tengah di pamerat tapi ngataride. Pamaretta molo pala lau presidenta aso binoto be. Alan si holni rohani jolmai. Yumai namai haul nama. Jadi songonima debata rotu jolmai. Ale bohama sikap ni jolmai di tengah-tengah ni perngolota si saunari. Kalau Allah memberikan kunjungan kepada kita sebagai umat yang berdosa, bohado hita di tengah-tengah ni perngolota. Tarespodo dongata mola dong kakuranganna. Olo dope hita mangarespon, olo dope hita menyikapi dongata mola dong kakuranganna. Adong masalah di dongata. Juk marohatta. Itu terputus nama hubungan tu sih. Baru kira-kira Allah menjadi manusia, berkunjung kepada kita manusia. Allah didosat tado. Jadi Tuhan itu tidak memutus hubungannya, tapi justru mencari jalan dia do cara. Asalam takas, pakilalaan, asalam solhot hubungan. Ida setar rekening yang jauh makin dekat, yang dekat jadi rapat, yang rapat jadi sahabat. Boharo satakas dihilalaibana. Allah yang jauh, yang tidak nampak menjadi nampak. Allah yang ada di sorga menjadi bersama dengan kita hidup di dunia. Mari nganam maibana di tongga-tongga. Jadi di sodo-sodo nama cargana yang dipatuduhot tu hita bohadu hita menyikapi ketika ada sesuatu yang mengganjal hati kita. Apakah memang itu harus diputus atau memang justru dijalin? Molohan Nabi jak medok songonon ma. Ketika Anda melihat batu dan kerikil-kerikil, jadikanlah batu-batu itu, kerikil-kerikil itu menjadi jembatan.
Janganlah kamu ketika bertemu batu dengan kerikil, kamu buat batu dan kerikil itu menjadi tembok. Guru Talapati, ketika Anda bertemu dengan batu dan kerikil, menuju tantangan yang besar seperti batu yang besar atau kerikil-kerikil yang tajam, yang menyakitkan, yang menyusahkan, jadikanlah itu menjadi jembatan untuk membuat kita bisa menyeberangi tantangan. Tapi janganlah kita membuat batu, pergumulan, hamaolon, tantangan, kesulitan, persoalan tapa pungi-pungi gede tapa tembok dang ulo batu sibe dang nongrak kuma mereng ibe gabe daging mah hatai. Itu adalah gambaran bagaimana Allah melihat manusia yang berdosa sehingga dia mau meninggalkan semuanya asa gabe sada doh jolma perdosai. Nah paduahon nang tabering di son basa pole kerok bahasa pole kerok ada pendampingan. Jadi bolo taparoha hojo bahasa ndajulu terberita Lady Tiana bukan hanya sekedar kecantikannya, bukan karena ratu, tapi pendampingan para orang-orang yang kena serangan penyakit. Pendampingan, bukan meninggalkan. Ibu Teresa, Mahatma Gandhi, pendampingan. Dan mandok gabi sonang maibana ketika mendampingi makin susah, makin berat, makin menderita, makin sengsara. Dan gabi dongan imana halakan asa sonang ibana. Tapi justru dia mau mendampingi di tengah-tengah pergumulan yang membuat dia semakin susah, membuat dia ditinggalkan orang lain. Alai songoni masih sikap pendampingan ini. Songoni itu Yesus ditinggalkan harajaun nai rap dohot tita, bukan asa sonang, justru dia dilucuti, diludahin, bahkan pada akhirnya disalibkan dan mati. Jadi di perjalanan di ngulut tahun di pesta Natal napa duhono di paingot tita rekod do di perjalanan di ngulut tempat tari dohonota pendampingan. Bohado kita mendampingi, memberikan kekuatan, memberikan semangat tu halak nasing. Unang gabi ta tinggal hon, unang gabi ta susai. Jadi hiadu adok songonon. Dikit terjadi perang dunia kedua, adong madi sadadalan patung di Tuhan Yesus. Ngata bereng songon na di piga-piga daerah di Sibia-bia di Samosiran, daerah Samosiran, adong do di main sada patung di Yesus. Ngurak salau di Brazil ditiru dorai, si Brazil lo tiru. Adong patung di gaban itu Yesus. Jadi adong do di salah satu daerah di Jerman, di sadadalan patung di Tuhan Yesus nama Cebelga. Ketika terjadi perang dunia kedua, harwa ledakani hona tu daerahi sehingga patung di Yesus ini medebu. Terbelah-belah. Habis perang dunia kedua, Roma masyarakat penduduk sekitar najonok tu si ada pasubu patungon ikutong do taparingkanon ikutong do tapajong jongon ninna. Jadi saling mendukung, saling membahu mana sida ipajong jong mamuse patung di Yesus si ipadenggan-denggan itempel ipadenggan-denggan dung denggan neng mabek tangan nama edido selului ma serpihan semeni patung ni tangani daktari dabi tangan dong be sepertinya hancur jadi dang bui pada umudu be jadi buhana mai tangan dong be tangan na batai mata pajong jong mara pulau hai
Mulu sorok petangan na toy mata pa jongjong ma. Ujung na mula mamuse jongjong. Patung ni Tuhan Yesus si dang martangan. Alai ditorong ni Pak Nai ditulis ma. Yesus tidak membutuhkan tangan karena kami adalah tangan-tangannya. Dang riko Yesus martangan. Alanung ngarok kami nagabi tangan na dimna. Songonido nang dohoro tu hita. Ketika Allah menjadi manusia, maka Yesus mengajari kita. Ketika Yesus mengajari kita, maka pada saat ini kitalah menjadi perpanjangan tangan Tuhan. Asa takas di hilala portibion, asa takas di tadajol maun, bahwa Allah yang menjadi manusia itu nyata. Hatari dan ni hitado, sikap tado, pebainat tado, pangalahot tado. Alanido Tuhan mu manami nanami mulu Yesus roh asa sahat tupur cibio macarikot kunjungan ido taigo. Marilah kita pelihara kunjungan. Mulu perupani sonari situasi Covid dan kabedok tapak sahon edok pardite kunjungan. Nah, tapi harus tertanam. Allah mengunjungi kita di tengah-tengah keberdosaan kita. Allah mendampingi kita di tengah-tengah kelemahan, di tengah-tengah ketidakberdayaan. Jadi di perayaan Natal di Tikon Tasuatuma, Allah sudah membumi dan bukti dia sudah ada di bumi ini. Tapatari dahomai sebagai umat Tuhan. Napatari dahon, hati yang mau berkunjung, hati yang mau mendampingi, karena kita adalah bentuk wujud daripada kehadiran Yesus di bumi ini. Selamat Natal madihita, Tuhan tama mamasu-masu martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pengotodo kami marhiti berita nauli naroho tu portibion gabejolma maringan rabdoh tami perdosa daktar balos sami holong de roham di tadi kokoban wakijang asarap dohot kami perdosa di pergugui ho di tugu-tugu ho asa tarida sude perbuin yakana niulami suam matutu rohanami asa songon siutoko olo hami maniru na niulami marhite naulo marsaur bermasyarakat saling mengunjungi marhite naulo mendampingi asang giat tutu marhite pendampingan pendekatan gebedong akan nauli akan adenggan asa saluhuk nei tau hasanga pun hamuliau di guarmo asa tarida matutu naung miak korap dohot tami di portibion atong naing mapanggulmiton ningolunami hataridaan ni barita nauli na usaha Tuhan nami berhite permingguan nami undang lupa kami makalason dengan dibasam marhite natabba ruas nihuriam keluarga Bobi Octavianus Rumah Horbo dohon inanami Rian Dayani Borumanik koma Tuhan nama masu ruas na baruon asa gabe ruas na mangudu na bermasyarakat na ulo marsaur na mendampingi songon na pinengok muhami marhiti hatam wasahat tamim na ngakaruas ni huriam naung pinasupasum marhiti na tabba umur dinasida tabbay manangakalas ni roha
pasu-pasu sudi akan nadulana pada wakamara nangaka persahiton suang di maganup rumah tangga nama ulang tahun persaripion sehoma mangguhilas ni rohana sida salam suat roha namar sia holongan namar sia tusan namar sia juan asa takas dihilalana sida nadi hotodo doho holongmu perdalanan di rumah tanggana leho malas ni roha di nasida rahap do akapino parna pergugui nasida makka monakon muladong akka hamaulon asima roha song-songoni mapasatami akaruas ni huriam na di bagasan persahiton tuhodo pasahatami yang minaburu sibolon nyonya tampunan inang situa TR boru gultong putri C boru perdede dohon akan sohabora kami Tuhan na pihak di poromon na di bagasna proses pemulihan manang na di rumah sakit pe Tuhan asima roham topok manasida haru banua gijang di tiade kokok polam manopot hami pardosa topok manasida ne di tonga-tonga ni parsahiton naside asiroham pasu-pasu sudah ketindakan medis nangak kauba baik masaluhna Tuhan habaran di pasu-pasu maulun hahi pasu tunasida margugu doho lau tu patu pau ni saluhna song ni mau pasahatami sudia karuas ni huriam sian namek met poso-poso sahat tu nama tu lansia pasu-pasu hami saluhna Tuhan sibur magodang maka poso-poso marbisuk maka namar sikola jupanga karejo nama ngalului perkarejuan jupanga rokap nong tiki nama rokap tabay bilang-bilang di tonga-tonga ni keluarga nama karikot to pinopar asiroham Tuhan pasu-pasu perbuih ni portian asa sahat pasu-pasumi song-song ni makan na tua-tua sehoma totong mangalolas ni roha sa totong marlas ni roha na sida madalani ari-ari ni ngulu narah do pinoparna di hatuan na sida di pasahat kami Tuhan ang sudi program ni huriam ajari kami perhaladu mangulahuni asa saroha sa pikiran nang saluhu na do ruas ni huriam asa takas huriam HKBP Cibuburon hataridamu di luaton di lingkunganon nang di Indonesia song-song ni dang di Portibio atong dusa pangalasyon namin pe upasahat kami si sama Tuhan salpuhom mayasiroham sa tamahami di julog marti Jesus Kristus jalong matangiang nilihili namin amin. Parid de mahita huhud pasatong pilyata Yesus
Mau lihat mah di Tuhan Yesus. Hatai naung gabejol ma. Papatar dirina di bagasad daging. Ibana do debata napapatar dirina. Dohok makilala diakka na niya dupan dohok na niya di ganuk jolma. Ibana do debata naradi rap dohot tita. Atik pe perdosa do pehita. Alai rode ibana marupot tita. Tahamlah teho makolong ni rohani Tuhan na balgay. Marhiti na mangulu hita. Khobar tuhatana. Solibasa na maulutus. Upasata mi masian dan dilohan mi tu kami pilihan nami tu ho. Say jahalo may gebot notus di jolo. Pasu-pasu may jelara muti. Asa hupar hasek kami pilihan non. Pati bulun harajon mu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti turdim. Asalam hutadahami. Godang ni silolom mi tu kami. Asalam girigir kami mandok. Mauliati tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon na di banwa gijang. Lama tuhami sadari on hanguluan siapa. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami tugi hutu panghujunan. Balu ama hami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Dido pakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsoroma damena tutodim. Hari Natal
Selamat Hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Ya, amin. Silakan perlahan kita keluar Manginang. Tolong kita check out yang check in tadi, kita check out. Taruh betul apa sotai. Christmas, we wish you a Merry Christmas.